Sumaq ñañaykuna, turiykuna, kunan punchawmi riki tarikunchik kay sumaq taytawan, turinchik tayta Nicolás, paymi riki Qero llaqtamanta. Ñuqaqa qhawarqani achka ima rimaykunatapas, pero ichaqa llapanta riki wakinkuna kastilla simillapi rimakurqaku. Ichaqa ñuqa munani kunan runa simichapi y paypas kallpanta riki riqsichiwananchikpaq, chaynallataq rimarikunqa pay imapas ruwasqankunamanta, sumaq yachayninkunamanta llapanchikpaq. May ima llaqtamanta hamuchkan, llapan sutinta willawasunchik, turichanchik, chaymanta imakunapitaq llank'achkan. Ay, waypichay sunquy qampis kusikuylla. Noqa kani wayqi panaykunaqa Q'ero llaqtamanta. Q'ero llaqtaqa kashaqay Qusqu, Qusqu llaqtanchispiqa. Qusqu llaqtanchispi Paucartambo nisqa chaymanta kinsa p'unchay puriypiraqmi kashan. Chayqa noqapis aqnarki runa siminchista punaya maypipis mashkharispa purina. Noqan kani pampa misayuq nisqa. A veces llaqtanchispiqa huk hampiq hinalla chay pampa misayuqkunaqa. Chaytataqmi kunan noqapis sumaqta t'aqwirispa huk llaqtakunaman aparispa. Chayqa noqapis pikunacha qhawarishan chayta nillaymanmi. Ama kay runa siminchista qunqasunchu. Runa siminchista rimarikusunpuni kay imayna riki haqay Bolivia llaqtakunapipis manan qunqankuchu chay aymara siminkuta. Chay runawan tupanku rimanku chay españolpi. Pero paykuna puraqa runa simipipuni rimakunku. Chayta qunqaripushanchis kay Lima llaqtapi kaqkuna o Arequipa llaqtapi kaqkuna o Limaman huk llaqtakunamanta hamushanchis riki hinaspa manaña runa siminchistaqa rimapunchisñachu. Atiy mana atiy chay nata español simita rimayashanchis, ¿no? Mana allinta rimarunchis chay español simita riki chayqa wakin nayu asiyukunku riki manan chhinachu rimakun aqnan rimakun, pero mana nuqanchis respetachikullanchistaqchu nuqanchis siminchista rimaspa. Paykunamanta ashwanmi yacharichinchis mana chhaynatachu nikun, nikunmi hinachatan rimakun nispa riki. Pero nuqanchistaq ichaqa chaypi nachikullanchistaq. Chayqa mana p'inqarikuspa ashwan maypipis kay runa siminchista rimarikusun, runa siminchismanta tapuyninchiskunata tapunarikusun, runa siminchispi chay cuentonchiskunata willanarikusun, chay yachayninchiskunata sumaqta willanarikusun, chay runataq kanchisqa. Chayqa runa hina puririkusun sumaqta. Chayllata nuqapis qankunatapis wayqiykuna kakushankichis Limapi, kakushankichis huk llaqtakunapipis, karu llaqtakunapi, Argentina suyukunapi, o Chile suyukunapi, o waqay Europa llaqtakunapi. Qankunapis sumaqta chay runa siminchispipuni pisimanta pisi rimariychis. Chaypin chay yachayninchiskuna kashan kay sumaq kawsayninchiskuna. Chayqa anchayta qankunapis t'aqwiririychispuni hinallataq riki kay arina nuqapis qhawaririna chay runa simita, runa simipi kay video nisqata ruwarishan. Musuqmi chay, manan kanraqchu pipis, manan kan ruwanraqchu chayqa. Imaynatan rimanarikunallapaqpis ñaya kanña. Llaqta yuwarinallapaqpis ñaya kanqaña qhipa tiempomanpis chayqa. Turichallay, chayqaya sumaqta riki willariwachkankiku llapa ima yachaynikikunamanta, sumaq ñuqanchikpa yachayninchikkunata riki aswanta riki kallpata hapichkanchik rikaw. Chaymi sumaq turichallay willaykuwayku ima maytukunatataq qillqaranki, ima llank'aykunapitaq kachkanki kunan. Ari sumaqtataq kay allpa pachapi kay ñaypa yachayninchiskuna nuqanchispa allin kawsayninchis nawshan wiñarishan. Chayrayku nuqa kay huk documentalta ruwarayku humano sutiyuqta, runamanta, runa suti. Runamanta Quichuapiqa, quichuapiqa runa ñikun riki. Chayqa runamanta runataq riki pisi kallpan kapushan, mana runa runa hinañachu tiyapun. Chaykunan hina tiqsimuyuntinpi kashan 16 rimaykunapi t'ikrasqa. Chaymantataq kallarantaqmi kay Argentina llaqtapi huk Librotapis ruwakullantaqmi kay na nisqa sutiyuq Códigos Andinos nisqa sutiyuq, uqtaq kallarantaq na Luz de los Andes nisqa sutiyuq, uqtapis ruwashallanataq kunan pacha aqnatapunin chay q'iru llaqta riman nisqa sutiyuqta. Chayqa kay yachayninchista maskhamushanku hinantin llaqtakunapi, pero nuqanchistaqmi maskashanchis paykunaq yachayninta. Ashwanmi nuqanchis kay yachayninchista sumaqta runasimita rimarikuspa astawan wiñarichina paykuna hamunanpaq, maskhaq hamunanpaq. Chayqa nuqañiymanmi qankunapis sumaqtaya astawan wiñarichiychis yachayniykichista. Kakushankichis hatun hamawt'akuna, amanta hampiqkuna, kakushankichis pampa misayuqkuna, alto misayuqkuna. Qankunapis allinta ashwan mastariychis kay munaypi, munay kawsaypi kay yachayniykichista ama ama na ama maqanakuspa. Chayqa huk runapis qhipa haqay huk llaqtakunamantapis hamullanqapunaya nuqanchis maskhaqñataq. Kaqtaq allinta yacharichinakuspa ama mana nuqa masta yachani o qanqa mana yachankichu nispachu, sino sumaqta yacharichinakusun llipinchis, hinaspa sumaqta kay llaqta hina imayna ñaypaq kawsakuranchis aqnata kawsarikusun. Ama suyasunchu kay naraq kay municipiokunachu, gobiernochu, imachu juntawanqaku nispa, mana nuqanchis kikinchis sumaqta juntataykusun, hinaspa nuqanchis haywaririkusun, hinaspa sumaqta nuqanchis kay yachayninchista astawan wiñarichisun. Nuqanchisqa kanchis riki kay quechua runakunaq inkakunaq wawanmi, wawanpa wawan. Chaytataqmi riki manan mayqin llaqtapis hamun kay Qusqu llaqtaman o llaqtanchisman hinaspa yachanchu niyta aqnata ruwaranku kayta nispa. Nuqanchispi ya sunqunchispi yawarninchispi chay yachaykuna chay ñiy kashan. Mana suyasunraqchu riki kay arqueologokuna nisqa riki, kay nakuna nisqa antropologokuna nisqa kan chaykunaraq huk llaqtakunamanta hamun y aqnatapischa ruwaranku ñiq. Pero nuqanchistaq wawan haqay chay ruwaqkunaq wawanpa wawan kashanchis chayqa nuqanchismanta lluqsinan ashwan aqnatan ruwaranku nispa. Chayqa anchaykunapis ñinanchispaq mana kallpanchis kanchu, kallpachakusun na ñinku riki haqay naq Santo Inquisiciónpa tiemponpichu pachanpichu kanchis riki. Mana ñamakunanqa kay kukachata hallpayukusqanmanta ninaman ñachi ruphachiwasun riki. Chayqa ashwan sumaqta kunanqa ña huk p'unchaypiña kawpunchis, ña chay república nisqaña kanchis, ña kanña chay democracia nisqa, ña rimarikuyta atisunmanña runasiminchispi. Chayqa ashwan chaykunata kallpacharikusun llaqta hina nuqanchispis runasimi rimaqkuna. Utaqcha mana chayta ruwasunchis chayqa hinapunicha riki ch'usaq tukupusun. Chayllata nuqapis rimaparimuykichis hinallataq patanman urpichay sunquy tayta mamakuna nuqatapis uyariykuwasqaykismanta hinallataq huch'uykunapis. Chayqa nuqatapis taririmuwankismanpuni sichus churankichis kay internetqa sutiya kashan. Kaqtaq Nicolás Paucarta churankichis chayqa sutiya kashan chaykunapi. Chaykunapi tarinarikushasuncha tuparishasuncha, chayqa mana tuparishasun chayqa qankunaña sumaqlla tiyarinkichis, maypicha tarikushankichis hina llaqtamasintin kukachallatapis hallpayrukunkichis. Imayna nuqayku miskiwan kay karu llaqtapiraq tupariyku paypis riki maymantaraqcha hamun, nuqapis karu llaqtamanta hamullanitaq. Kusi, mana miskichu. Kusi, miski. Miski wawan. Sumaq turicha, llumpayta kusikuni kay llank'asqaykikunawan, sumaqta willariykuwankiku. Llapaykuman riki kallpanchawachkankiku llapaykuta sumaq ñuqanchikpas riki hatinapaq, sumaq imapas kawsaykuna, sunqunchikkuna chuyachinapaq, chaymi riki aswan sasaqa. Aw, chaymi sumaq turilla ñuqa mañakusayki hukta. Imaynatataq ñuqanchik kawsarichisun kay yachayninchikkunata, rimayninchikkunata, imaynatataq ruwasun, maymantaq purisun. Chaykunata ya kay qhipa hamuq warmakunata naykuwayku, kallpanchawayku. Ari, kay yachayninchispi kanmi nakuna yachaykuna puririnapaq chaymi kan huk apukuna yachan imaynatacha imaynacha sunqunchis hinaspa paykuna yanapawanchis. Anchapuna chiqaqpunin kinsa rapi kukachallatapis hap'iyukuspa aqmachata phukuriyukuna. Imaña ruwananchis kaqtinpis, imataña mayña purinanchis kaqtinpis, chiqaqtapuni aqnata hap'iyukuspa aqnata phukurikuna. A ver, ancha kaypampa Santa Tierra Pachamama kunanqa sumaqlla. Hinallataq lugar apu, apukuna kay maypicha kashaniki, kaypi kashan San Cristóbal Pachacama, hinallataq kashaniki tukuy apukuna kaypi hasta pacha qillachisqanmanta pacha kaq kakushanku. Chaykunata phukuririkuna paykunaman, hinallataqmi phukuririkuna kumari compadre nacer estrellanchiskuna kakushallantaq ñuqanchispapuni kan kallantaq naskuna hap'iqninchiskuna. Chay paykunawan phukurikuspa aqnata maymanmi puririkuspapas puririkuna, imataña ruwaspapas ruwarikuna. Chayqa kikillanya chay yachaq kallantaq riki kay nisqanchis kashan kawsay, kashan anya, kashan munay, kashan llank'ay, kashan yachay, ayni, kawsay pacha. Chaykunan chay sapanka, chay rimaychakuna sapanka chakuna nillantaq imaynata qan ruwanaykipaq. Kawsay ninmi. Kawsari kay allpa pachapi. Wakinqa puñuspapas kashanman hinalla kashanku, manaya kawsarishankuchu, mana munaytachu kawsarishanku. Kawsariri chaymantataq kashaniki anya, anyaqa kay munayta nayukuya nuqaq yachayniymanta t'aqwirikuy, qampa yachayniymanta t'aqwirikuy aqna yacharichinakuy. Chaymantataq kashan munay, munayqa riki munakuy, munanakuy, kashallantaq riki munay imapis muna nuqa munani chayta, chay kashallantaq kaq atiyniy kallantaq anchi anchi munayta munarikunki chayqa lliwmi kawsariri. Chaymanta kallantaq chay llank'ay, llank'ayqa puririya chicham imatacha munanki anchicham aypaynaykipaq puriririnki. Chaymantataq chay kallantaq chay yachay. Yacharunki chay pachaqa hasta huk vueltapiqa manaña purinkipischu, mañarikullankiña. O sea, munaypi chay tukuy munayniyuq runakuna phuyutapis nillanki phuyu kunanqa manaraqmi munanichu qan chay taparunawaykita. Paratapis nillanki ama kunanqa chayamuychu uchayamuy. Qasatapis waqarikullanki. Pero chaypaq necesitaku munaytapuni munaku. O sea, munayta munayllawanmi atikun imapis. Pero munayqa chay kaypi riki ninkuman riki españolpi ninku amor ninku riki. Anchina, pero mana huk runapaqchu. Namushawanchis riki llaqtanchispa o tiyananchispa kashan llipillanpaq munakuna. Sichus munakunki chayqa lluylla kasuriku. Sichus chiqnirikunki huk rarota chayqa manaña imapis kasusunkiñachu. Chayraykuya nuqa nini kay runa simi rimaq runa masiykuna ashwanmi munanarikunanchis. Tukuylla kasuriwasunchis munanarikusunchis chay pachaqa. Sichus mana munanarikusunchischu chayqa t'aqanarakapusunchis t'aqanaka wakinchañanqa riki qanqa qhapaqma kanki, qanqa pisi tamaruwanki, qanqa mana qhilla kanki, qanqa aqna kanki hinaspa t'aqa t'aqa karapusunchis. Chayqa munanarikusqaya tukuy huñunarikun chaymantaqa munayta imapis hasta nawanpis phuyupis nikun. Ama kunanqa phuyumuychu ñaqtayki kasusunki. Chayqa pisimanta pisiyachiypis yachakullantaq. Munaykunaqa chayarimun runaman. Chaymantaqa riki yachaqninchiskuna kakushantaq hamawt'akuna sapa wata nallataq sapa watallapis chay ayparichikuytapis ruwarikunapaq hinaya ñuqanchis costumbrenchis. Chayqa riki llank'aymantataq kallantaq yachay. Chay yachaymantataq kallantaq chay ayni. Tukuy aynillapaq imapis. Kunan p'unchay qampaq paqarin. Paqarin wawanchiskunapaq, mincha wawanchispa wawanchiskunapaq. Sichus Sichus mana aynita aynipi ruwasunchischu imatapas mana ayninarikusunchischu kay pachamamanchiskunawan waqukunawan o nuqanchis purapis chayqa llukuy llukuy tukuymi p'akirikapunqa. Ayni llipinta dan kay cadena huñun riki anchaynata huñun llipillanta imatapis. Aynipi rumikunawanpis rimarikunmi, aynipi nakunawanpis sach'amamakunawanpis apukunawanpis imapas aynipin rimarikun. Chaymantaraq kashallantaq riki chaypa patanman kashan kawsay pacha. Nuqanchispa kawsayninchis pachaqa qan yachasqanchismancha riki tiempo y espacio. Chayqa nuqanchispa kawsayninchis pachapi. Chay kawsayninchismi kanan munay kawsay, allin kawsay. Chayta ruwasunchis chay pachaqa tukuy munasqaykichis, tukuy chay qhapaq ñanmi chayamun. Chaymi chay ñisqa riki kunan ultimuta nuqa ñirani kaytacha riki ñiykuman códigos andinos nispa. Kawsaymanta anya chaymanta chaypa patanman kashan munay chaypa patanman kashan llank'ay, yachay, ayni, kawsay pacha. Chay qanchis yachaykuna nuqa ñirani kaytalla nasaqcha suticharisaqcha códigos andinos nispa. Hina kay leypis kanman hinaya pero manaya pitapis obligakunchu, pero llipi runa sichu runa kayta munan chay pachaqa yachanya chayta. Chayta yachaspataq allin allin yachay ñanman. Chay yachay ñanpitaqa ichaqa kan imatacha munanki hina yachaypiqa ruwakunki. Sichus riki pay unqusqa kashanki, unquynintapis hurquyta atillayman Chaynata ruwakun. Kaqta riki sichus riki llaqtaypi riki kuruchakuna mikhurushan papata riki, chaytapis kuruchakunatapis huqraruman. Hurqurillayman Kaqtaq rumiña nishu llasa kashaqtinpis llasantapis hurqurullayman Imaymanapaqqa chay qhapaq ñanman chayanki chayqa atirikun. Chay yachayninchiskuna q'ala chinkaripushan. Kaqtaq taytakuna kakushankichis riki na pampa misayuqkuna, alto misayuqkuna. Qankunapis nuqa waliyukuykichismanmi chay yachayniykichista hukkunamanpis yacharichiychis. Hina riki kay pisqa pachak wataña pakayllapi kashanchis chayqa ninchis a veces mana nuqallaqchu. Yachachinakunanchis hukkunakunata chay discípulo nisqakunata hurqurinanchis musuqta hinaspa sumaqta mast'arinanchis chay yachayninchista. Manacha riki aqnapichu chinkapusun. Ña chinkapushanchis. Mana ka pisi pisi kan alto misayuqkuna, pisi pisi kan parakuna para chayachiq, phuyu phuyuchiq, pisi pisi kapushan Juana Killu anchanchu naq kamachiq, pisi pisi kapushan apunchiskuna kamachiq, pisi pisi kapushan sach'akuna kamachiq. Chinkapushanchis, yacharichinakusun sumaqta maypichus tarikushanchis anchillapiraq. Pisimanta pisi sut'ichariki chay yachayninchispuni kutirimunan kaqtinqa kay pachakutiq nisqawan kutirimunan kaqtinqa kutirimusun. Mana hinaqa yanaparinakusun hinaspa sumaqta puririsun kushkalla maymanpis. Chayllata nuqapis walarikuni chay hatun hamawtakunata. Wakinqa ninkupis chariki kay huk llaqtapi ninku layqakuna, huk llaqtapi ninku herejkuna, kay religión católica ñuwanchis nakuna idolatakuna imaymanata sutichawanchis. Pero chay anchi runakuna llipinchis huñurikusun hina sumaqta allinta ñaypaqman puriririsun. Nuqa willariykichisman wawayki sichus qan kanki misayuq o yachaq o hampiq manan maytapis iskapakunkichu. Wawayki yawarninqa kallanqapuni. Sichus mana allinta respetachinkichu chayta chay pachaqa wawaykitaqa hukmi millayta qhawanqa. Sichus nuqanchis allinta chayta respetachisun chayqa wawanchisqa allin allin manan taqi hina taqisqa wiñanqa chayqa respetasqa. Tukuy munduntin respetanqa paytaqa. Sichus nuqanchis riki mana allintachu ruwanki, aqnapi pakakushanki, mana wawaykimanpis allintachu yachachinki chayqa wawaykiqa ashwanmi chiqnikuspa, chayta chiqnikuspa purinqa, Maytapis loco hinallaña. Mana imayuq kay Lima llaqtakunata hamuspa chaypi carropi cobraspa 200, 300 qullqita ganakuspa killapi purinqa. Pero sichus nuqa qan formanki wawaykita allinta chay pachaqa wawaykiqa waranqa waranqa qullqita tarispa maypipas purinqa. Kaqtaqmi huk universidadkunaman rinqa yachachiq. Nuqa purini hinantin llaqtakunata universidadkunaman yachachispa. Nuqatan taytaymi yachachirawan. Taytaypa taytanpis, taytanpis y taytanpis llipiykun ch'uyllaraq kaqtiy. Chaymanta nuqa hampurani kay Qusqu llaqtaman, chaymanta Lima llaqtaman hamurani. Hinaspan chay yachayniykuna nanaq nanaqtan llasaqmi kapuran. Chaymantataqmi ichaqa huk llaqtakunaman nuqataqa aparawanku universidadkunaman yachachinaypaq. Yachachispa purini. Mana nuqa purinichu haqay Estados Unidoskunaman kay sirviente hina. Kay una profesionalkuna kan kay llaqtapi riki mejormi nuqa purini. Sichus profesionalkuna kaymanta rin riki, kay mistikunamanta, paykuna yastallaña qullqimanta kay Europa llaqtakunapi purinku, pero nuqaqa qullqita tarispa chaykunapipas purini. Pero yachayninchiswan. Chayrayku nuqa niykichis qankunata yachayninchistaqa sumaqta mast'arikuspa. Sumaq umanchay aswanqa riki manan chaynatachu kunan hapinchik yachayninchikkunataqa aswan huk ñanman richkanku llapan yachachikuykunapipas winku winkuta riki. Chaymi chay manaña mama pachatapas kuyanchikñachu aswantaqa. Imaynama chay sasa riki chay kuyanki chihap kuyayta mama pachata imaynan kuyanki warmita qarita chayna hina riki kuyana. Chaynata hina hinatataq riki hinata kawsaspa pachamamanchispa sunqunta waqllichishanchisña. Pachamamanchisqa kay naqa allpamantama riki. Kay cuerpo kay naqa nuqaqa kay napartanqa allpama kani riki. Chayqa allpallamanpuniya purishanqa, allpallapipunia kakushanqa. Chayraykuya kay allpaqa mamanchis. Kay nanchispa maman. Kay sayaqninchispa mamanya allpaqa. Chayqa chayrayku allpataqa kay nuqanchispas kanman hina munarikunanchis, qhawapananchis sumaqta. Allpapis kasurikuqllan. Munayta qasichus payta allinta hospiraykunki chayqa paypis ashkhata hatunta papatapis qusunki. Manchallata qusunki. Chayqa chayrayku allpanchistaqa maypicha purinchis allpa llank'aqtaq kanchis, allpamanta mikhuqtaq kanchis. Allpapitaq tukuypis t'ikapis wiñan, allpapitaq wawanchiskunapis pukllan. Allpata sumaqta nuqanchispis hospiraysun, qhawaririsun, kaqtaq anchita yacharichisun chay mistikunaman. Mistikuna riki mana allpata sumaqtachu runanku, hospirarinku, paykuna haykunku, tractorwan chuqarirunku, nakunatapis huk watayuq watayuq mallkichasqanatapis chuqarapunku, anchitapis paykunamanpis yacharichisunya. Paykunapis allpapi tiyanku, pero mana paykuna yachankuchu. Wawa hina paykuna kanku, paykuna anchiykuna yacharichinanchispaqqa huk hawallaman huñunarikunanchis llipinchis. Mana hinaqa sapa sapataqa riki paykuna a veces qullqichaqa hamurunku, hinaspa qullqinkurayku a veces hinalla nanchis, dejanchis. Pakas qullqiwanchu kawsaranchis. Kawsanchis allpawan. Kaqtaq qullqitaña tarinku chaypis allpa allpapi llank'asqanpas rantinankupaq qullqita tarinku pipis. Mana qullqiwanchu pipis a la última hora kawsan riki. Chayqa anchayrayku allpanchistapas nuqanchispas anchi allpanchiskunamanta yachayta chay mistikunaman yacharichinanchis. Paykunapis chinata kawsarinankupaq, chinata tiyanankupaq. Mana hinaqa riki qaqtacha riki chuqapuwasuncha nuqanchista, hinaspa riki qhipatinpimanqa manañacha riki mikhunacha ñishuta waliripunqa, imaymanacha kanman riki. Muchuypis chawaqmanta kutirillamullanmantaq. Chayqa chayrayku allpanchistaqa munakunchis. Kaqtaq riki wataman huk kutillapiqa ninchis riki huk ayparichikuypi munayta akllarikuspa ninchis riki mamay kichallatapas Ch'akipayrapuwayá, hallpayrapuwayá nispa aparichikunchis, riki? Anchaykunatapas mana puni qunqanachu. Kunawan munay kawsakuy. Huk runa masinchiswan munay kawsakuy, aynipi kawsakuy. Sí, mana aynipi kawsanchis chayqa, pues sunqunchis maqanasqa kashan, ñuqanchiswan pura. Chayqa mana maypipas tariwaqchu allin kayta. Chayqa chayta chayllata ñuqapas rimani, chaynallatan purikuna. Chayqa qankunapas munayta wawallaykichistapas yachariychis yachasqaykichista. Waq p'unchay tuparikushasunchá mayqinllaykiswanpas. Sumaq turiykuna, ñañaykuna, llapallaykichiktaya kunanqa niykamusaqku aywalla nispa turichanchik Nicolaswan riki sumaqta rimarunchik. Ari, sumaqta rimarunchik. Tuparikunanchiskama qankunawanpas. Ari, tuparikusunchis. Aywalla, tinkunakama. Aywalla, tinkunakama.